Na keujadian ku kaum Bani Israel. Sidroe ureuëng agam masa Bani Israel na geumiliki 80 boh tông kitab, geubaca mandum kitab nyan. Nyan duek malém. Teutapi nyang hireuen gobnyan, nyang hireuen ureuëng laén, iéleumé nyang na lam kitab nyan mandum geubaca hana beumanfaat keu gobnyan. Malém lupa, lubah. Meutôb u langét iéleumé. Sehingga neupeutrön wahyu lé Allah keupada Nabi ureuëng nyan. Peue neupeugah lé Allah. "Lau jama'ta," hai, peugah sahabat si agam nyan. "Lau jama'ta katsiran minal ilmi, lam yanfa'ka illa an ta'mala salasata asya." Walaupun jika, meuseandai jih gata nyoe takumpulkan iéleumé nyang cukôp le, tapi hana dibri manfaat iéleumé nyan keu gata, hatta an ta'mala, illa an ta'mala salasata asya, sehingga gata amal lhée macam. Nyoe keu geutanyoe nyang malém-malém nyoe. Meutôb geutanyoe, dumpeue bèrèh. Usul bèrèh, ma'ani bèrèh, ha? Mantek bèrèh, dumpeue bèrèh, hana nyang hana bèrèh. Ha? Iéleumé-iéleumé hana beuet jeuet teuh. Hana lam dayah pih jeuet teuh cit. Mangka na cit ureuëng nyang hana lam dayah jeuet. Seumulet ka hana geupeurunoe lam dayah, tapi jeuet. Boh na kitab, Kitabul Kizbi na. Bermula ini itu bab seumulet. Ka hana. Tapi jeuet keu meusulet nyan. Hana meutheun pih, nyang hayeue watée geumeusulet hana meutheun. Abu Cut, laju ijak laju watée geupeugah. Nyan pih saboh teknik cit. Ka. Jadi, hana manfaat meunyoe pun geutanyoe takumpulkan iéleumé nyang cukôp le sehingga trok 80 boh tông kitab. Hana manfaat iéleumé nyan neupeutrön wahyu lé Allah, neupeugah bak Nabi, sehingga taamai lhée macam. Nyoe ingat geutanyoe dayah. Sebab geutanyoe dayah na, ilôn dayah nyoe hana droe. Nyang le dayah bak geutanyoe Aceh, ban ka jeuet keu guru ka pré jamaah. Hana lé jamaah, hana sapeue. Ka jeuet teubiet keu dayah nyan nyang galak. Nyang ka kon. Sang ilôn nyang ka kon. Nyoe ban ka jeuet keu guru ka hana payah jamaah, mangkang ka kon nyan. Gadôh rupanya status guru nyoe irafa, itulak jeuet keu manék untuk sunat. Jamaah nyoe ka sunat, itulak karena gobnyan teungku gadôh. Kuat that keukuatan teungku rupanya. Keukuatan gurée tiga that sehingga gadôh sunat. Keu hana tajamaah ka hana, bék jeuet keu aturan gata nyan. Tanyoe. Hana tajamaah ka hana, tapi bék jeuet keu aturan, ban jeuet keu guru ka pré jamaah. Nyan nyang ka gura. Nyang ka gura. Nyang ka gura. Cuman karena guru nyoe le sibuk geumutalaah, geujak keunoe, geujak keudeh, pré jamaah nyan bék teuatô lé geutanyoe murid. Nyoe droen teungku gadôh peugah-peugah kamoe yue beurjamaah, droen hana ka lheueh jameun bék gata atô kamoe. Atra sigoe-goe sapo jeuet keu catam. Ka. Toh nyang peutama. Nyang peutama, la tuhibbud dunya falaisat bidaril mu'min. Bék gata cinta keupada donya. Karena donya nyoe kon nanggroe ureuëng mukmin. Bék. Bék that neupike keu donya, adik-adik nyang inong-inong. Meunyoe tapike keu donya nyoe han seb-seb. Kon han seb-seb, seb han seb. Ada beda han seb-seb ngon seb han seb. Meunyoe han seb-seb, jeuet tapeuseb. Lagée geutanyoe meu-ueng, geutanyoe, beuh, ceumeuliha ngon peurontok. Taculok ju beugét jai padé, apa, neubai. Neubai lam peurontok. Seb baju ka patah, ka putôh dolok kewa ka seb. Nyang susah di ka meunan nunggu. Seb han seb. Lheueh seb han seb. Lagée tabi bu kon mi meuglang. Hai bunoe poh 8 baleue ka pajoh bu, poh 2:30 ka pajoh mi. Poh 10 ka pajoh putu. Kiban pruet keuh lagèe meunjeng pruet keuh. Ié beuet na Indomie bak jaroe. Ié, ilimbot, krup, krup, krup. Rupanya teungoh mamah keureupuk. Tapi keu peue nyoe? Udeb sabe. Nyang na teuh beuet bang barô kheun bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu, groh laju. Hah? Iduek seuh keu that idong seumayang jamaah, teupike beutôi-beutôi jeuet. Rupanya ka ié. Ipakè ija nyoe. Na beutôi cit ladôm-ladôm masa Abon hana bi pakè ija nyoe. Na ureueng peugah. Abon, almarhum Abon Samalanga kon hana galak keu ureueng saleh. Na, sabab na lôn deungoe haba. Salah imuphom haba Abu Mudi. Abon kon neuciptakan ureueng saleh, neupeucipta ureueng malém. Sehingga itu ipeugah, berarti Abon Samalanga hana galak keu ureueng, kon meunan nyang Abon hana galak. Ipeusaleh-saleh droe. Jak, hah? Hana eu uneun, eu Abu Kuta jak meunan. Sagoe raba aju. Hana eu uneun jak silau gob, bisoe aju. Pup. Abu Kuta hana lagèe nyan, ilôn tinggai lôn, dan lôn kalon na ngon saboh glah. Saboh glah, hanjeuet peugah daerah. Eh? Hanjeuet peugah daerah, leupeh gob tu. Mirip that-that ngon Abu Kuta kan. Sehingga kamoe hôi-hôi Abu Kuta. Hah? Jadi kiban, antée beuet buleuen puasa bak Abon. Beuet buleuen puasa, nyoe sahabat tiga thon tu. Ceuramah nyoe tiga thon dulu. Antée beuet buleuen puasa bak Abon, neuteuna. Keumarah kamoe. Tho Abu Kuta, tho. Kon keu Abu Kuta nyan beungèh keu kamoe. Dudoe cerita tu, bèk kapeugah-peugah droe keu Teungku Kuta. Keu Abu Kuta Krueng. Na keudroe Abu Kuta Krueng, nyoe lôn cerita ciba-ciba droe. Nyan neupeurintah lé Abon, nyan nyang lôn deungoe bak Abon lé lôn. Droe Teungku Kuta, neujak di Kuta Krueng keunoe Mesir, neuba bak trieng sibak. Neugulam trieng ya Bu dari Kuta Krueng Mesir Raya keunoe. Nyan bak Abon langsung deungoe. Meunyoe gotong royong neuyue lé Abon seuleusai poh 10. Meunyoe gohlom trok poh 10, Abu mantong gotong royong. Ureueng laén hana makan akal, pajoh akai. Keunan tengok makan akal, ikeue Abu jeuet teuh. Nyang meuseu sigoe-goe nan teubiet Abu tengok. Nyang gabuet, meulukam hana sapeue pih. Nyan na makan akal, pajoh akai. Biasa jeuet keu peunyakét ureueng pajoh akai. Han tumbon-tumbon. Meunyoe tumbon pih bahaya, teungeut si raja. Nyang keuhai di cit. Sira geujak teungeut. Nyang kana tiga that pajoh akai. Jadi Abu Kuta teungoh neubeuet kon lagèe nyan. Meunyoe gohlom trok, nyan soe nyang peugah bak lôn, meunyoe gohlom trok poh 10 hana piôh, kana bon cerita. Abu Sofyan Matang Kuli. Abu Sofyan Matang Kuli. Alèh nyan neubeuet bak Abu inoe han lupo sang na. Sideh Samalanga kah? Meunyoe gohlom trok poh 10 Abu Kuta hana piôh. Inoe pane na meunan. Ban uroe Jumat cit kana koyok bak talak. Eh? Ya inong-inong pih lagèe nyan cit. Ha, pakon hana beudôh, tidak enak daging, hana mangat asoe. Kenapa tidak bangun? Tidak enak daging, hana mangat asoe. Nyan ngon cabeueng reundong baru mangat asoe. Pum keunong, insya Allah puléh. Pane ubat nyoe, peue tabi bodrek keu ureueng leuôn. Hana peue tabi ubat bodrek keu ureueng leuôn. Kan ubat bak dokto jih, peue jih cabeueng reundong panteuen. Nyan, bum, keunong bintéh, gadôh puléh laju. Lagèe ureueng inong teumamong. Ilong tena awak teumamong le hana lôn peuban meuleh nunggu. Tipok bintéh-bintéh ju. Pam, bum, puléh laju, ladôm pura-pura. Eh, mam nyang sinoe jameun na Abu Paya Pasi kah? Ha, na Abu Paya Pasi beureukat. Dua droe nyang sinoe nyang lahé keuramat, Abu Paya Pasi ngon Walid Lapang. Pun saya ron, kadang ron sidroe treuk tu. Tapi ni ikuti kiban jajak Abu Paya Pasi. Kiban jajak Walid Lapang. Nyang jeulaih ata neupeugah lé bacut bunoe. Masa geutanyoe ka lhèe buleuen 300 gohlom glah awak muka. Nyan beumalèe teuh. Hana péng, hana péng geutanyoe, keu pulsa na sabe. Paket na sabe. Ka.